Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bisa ketemu lagi. Pada kesempatan kali ini saya ingin memberikan tips atau berbagi tips yang bermanfaat tentunya. Obat yang paling manjur ini menurut saya, dan tidak ada endorse ya. Ini tidak di endorse oleh pihak manapun, cuma saya hanya ingin berbagi saja. Ini menurut saya adalah obat batuk atau radang tenggorokan atau demam yang sangat bagus dan menurut saya sangat efektif untuk menyembuhkan. Dan bahkan ini tidak ada campurannya sama sekali dengan obat kimia. Jadi obatnya benar-benar herbal di sini. Sekali lagi saya sama sekali tidak di endorse, ini hanya berdasarkan pengalaman pribadi saja. Jadi ini namanya Extra Food dari HPAI ya, HNI atau HPAI di sini. Kenapa menurut saya sangat lengkap, sangat bagus? Karena kandungan yang ada di dalam Extra Food itu sendiri selain daripada halal adalah hampir segala jenis obat tumbuhan ada di sini yang sangat bermanfaat, obat herbal. Bisa lihat di sini ya. Ini dari pertama kandungannya, ini komposisinya dari satu botol Extra Food ini. Ada apa nih? Pertama adalah sari kurma. Ini kandungannya sari kurma, madu alami, royal jelly, bivolen. Ini ada bayam juga, ada wortel, ada beras hitam, ada rosella ungu, ada habatus sauda, ada zaitun. Terus ada lagi di sini blueberry ya, blackberry, daun asitaba, kurkuma, kunyit, manggis, daun sirsak, plum hitam, anggur hitam, spirulina, daun stevia, meniran, dan stroberi. Nah ini ini kenapa sangat saya rekomendasikan, karena dari mulai anak-anak ya, dari mulai anak-anak, dewasa hingga orang tua pun bisa untuk meminumnya atau mengkonsumsinya. Nah, jadi kalau untuk yang masih utuh segelnya seperti ini ya. Yang masih utuh seperti ini sudah dibuka. Kalau yang masih utuh seperti ini, kita buka. Seperti ini. Nah, ini yang masih utuhnya. Ini botolnya masih utuh ini. Selain daripada enak, jadi kalau mau dikasihkan untuk anak-anak sangat bagus sekali. Keterangannya juga lengkap di sini ya. Keterangannya sangat lengkap. Nah, sekarang ini masih ada sisa ini. Jadi anak-anak saya pun saya kasih cuma Extra Food aja. Jadi nggak dikasih obat kimia sama sekali sampai sekarang ya. Jadi alhamdulillah mereka sembuh. Dan alhamdulillah kalau batuk atau demam sedikit pun tinggal dikasih Extra Food saja. Nah, kita tes ya, coba teteskan. Jadi ini sangat kental sekali karena dia selain dari ada sari kurma juga ada madu, dan tentunya ini tentunya sangat enak, sangat lezat. Nah, di sini. Kalau untuk anak-anak bisa dikasih berapa, 2 sendok juga enggak apa-apa. Kalau 1 sendok juga cukup, tergantung anunya. Nah, jadi dia kental seperti ini. Sangat kental ya, karena ini adalah campuran dari madu dan sari kurma. Nah, di sini. Ini sangat bagus sekali bagi lansia ini tentunya ya. Lansia juga bagus. Lansia maksudnya, bukan lansia. Bagi lansia ya, bukan lansia, salah saya. Ini sangat nikmat juga. Jadi anak-anak ini
biasanya kalau dikasih obat dari dokter gitu kan agak pahit biasanya. Nah kalau ini enggak, insya Allah dijamin suka. Nah, karena dia rasanya sangat manis dan sangat enak. Dan tentunya ini adalah herbal yang sangat kaya akan manfaat. Contohnya nih seperti sari kurma itu sudah tidak diragukan lagi manfaat. Begitu juga madu dan zaitun dan lain sebagainya. Kalau untuk mencari produk ini sudah sangat banyak ya, di marketplace juga bisa, di apotek juga sangat bisa banyak, bahkan di toko-toko juga mungkin yang seperti di agen-agen HNI-nya itu sendiri bisa. Nah, banyak dijual di situ. Nah itu saja, mudah-mudahan bermanfaat ya, untuk obat batuk, untuk sakit tenggorokan atau radang tenggorokan, untuk demam. Satu lagi sebelum ditutup ini ya, untuk ibu hamil juga sangat-sangat bagus karena kaya akan manfaatnya. Bagus sekali. Itu saja, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.